Carnoy area, Hemmingford area, Verchères, Belloway area, Saint Jean-Mariville area, Lacal area, Rawdon, Joliet area, Mascouche area, Saint-Jérôme area and Saint-Eustache area. Environnement Canada a émis une alerte dans votre région à 14h32 heure normale de l'Est, le dimanche 16 février 2025. Un avertissement de blizzard est en vigueur pour Montréal métropolitain, Laval, secteur de Vaudreuil, secteur de Saint-Rémy, secteur de Valleyfield-Beauharnois, secteur de Hemmingford, secteur de Verchères, Belleuil, secteur de Saint-Jean, Marieville, secteur de Lacal, secteur de Radon-Joliette, secteur de Mascouche, secteur de Saint-Jérôme et secteur de Saint-Eustache. Prévision.